Ga'naaiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu zoux gorn, Yesu zoux sen mueiz wuov dauh. Yie maiv youc nzauh, yie daux gaux Ziouv tengx orn hnyouv. Yesu zoux Ziouv, ninh ziouc goux longx yie taux daauh. Yie duqv kaux Ziouv nyei domh en, Ziouv ceix en bun yie baengh orn. Lungh muonz hmuangx bueix mueiz yaac njormh, jiez sin daaih henv nyei zoux gong. Baengh orn hnoi, yie Li Zaan se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh norm-norm leiz-baaix faam doix jienv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih jiu tong yiem naaiv. Nor laengz zingh meih mbuo orqc bun fienx daaih jiu tong, yaac laengz zingh meih mbuo ih hnoi koi dienx taaih daaih lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv orqc mbuo haiz naaiv diuh nzung Yie Kaux Yesu, Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux. Mbuo za'gengh nyei kaux Ziouv Yesu nyei fai? Fai mbuo kaux Ziouv nyei fuqv? Orqc, maaih deix mbuo kaux mbuo nyei fu'jueiv, maaih deix kaux mbuo nyei domh mienh, maaih deix kaux mbuo nyei ong-taaix. Nor mv baac maaih deix gorngv, Yie maiv kaux haaix dauh. Se gorngv meih hnangv naaic hnamv nor se meih kaux ganh. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kaux mbuo ganh fai mbuo kaux haaix nyungc yaac zeiz yiem naaiv baamh gen naaiv, maaih hnoi nor mbuo ziouc haiz gorngv naaic deix dongh wuov mbuo kaux wuov, maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo. Gorngv mbuo kaux mbuo ganh, oix ih zanc mbuo maaih qaqv henv nyei, maiv benx haaix nyungc mv baac maaih hnoi dongh wuov mbuo butv baengc fai maaih hnoi mbuo gox jienv njiec wuov nor, orqc, mbuo maiv maaih qaqv aqv nor, mbuo maiv haih kaux mbuo ganh aqv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo kaux mbuo nyei fu'jueiv nor, orqc, mbuo mv hiuv maaih deix mbuo buangh zuqc sic, fu'jueiv ndortv maengc mingh, mbuo ziouc maiv maaih lamh hnamv aqv. Nor mienh muoz-doic, hnangv nor nor gauh longx jiex orqc, bun mbuo hnangv naaiv dauh nziex ninh gorngv, ninh kaux Yesu, ninh ziouc maaih baengh orn. Maiv gunv mbuo maaih haaix nyungc mbuo kaux Ziouv, Ziouv laengz jienv ngaengc waac gorngv Ziouv maiv guangc mbuo. Orqc, hnangv naaiv nor nor bun mbuo bun nzengc mbuo nyei hnyouv, zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv, bungx mbuo nyei hnyouv bun Ziouv. Ih hnoi fih hnangv nyei dangh mbuo oix lomh nzoih daaih mangc wuov Yopv orqc. Yopv nyei maengc ninh kaux haaix nyungc? Nor, orqc, ninh se benx dauh butv-zoih haic nyei mienh nor. Mbuo aengx mangc borqv jienv wuov norm leiz-baaix faam daaih yiem wuov Yopv 31 zaang wuov. Yopv se benx dauh maaih longx nyei nyungc zeiv, dauh dauh dongh wuov sienx Ziouv nyei mienh wuov horpc zuqc hnangv ninh nor naaiv orqc. Dongh wuov mbuo oix lomh nzoih daaih mangc Yopv nyei maengc, mbuo aengx muangx wuov mbuo nyei jauv-zei mienh muoz-doic naaiv daaih nauz. Zinh ndaangc ninh mv maaih Ziouv, mv baac ih zanc ninh maaih Ziouv, ninh kaux Ziouv, ninh nyei maengc hnangv haaix nor mbuo duqv haiz jiex daaih daaih. Nor naaiv orqc, ih hnoi naaiv se benx nqa'haav laai wuov hnoi, mbuo duqv muangx naaiv nauz nyei zingh ginx. Za'gengh yaac laengz zingh ninh camv haic dongh wuov ninh gorngv daaih juix daaih bun mbuo lomh nzoih duqv muangx. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx oc. Yie mbuo Iu-Mienh naaic kouv nyei, gorqv hanc nyei. Yie mbuo gengh hiuv gorngv maaih Tin-Hungh nyei en, kaux jienv Tin-Hungh. Cuotv ndau buatc mienh muoz-doic, buatc gauh gox mbuo naaic yaac daaih buatc benx mbuo nyei gorx, mbuo nyei die maa mi'aqv. Yie yaac mv hiuv dongh nyei maa nyei hmien mueic naaiv haaix nor hlo fai faix, hmien hlo fai hmien faix yie yaac mv buatc, hmien ndaauv fai hmien junh yie yaac mv duqv buatc liuz dangh. Liuz weic zuqc yie ngau duqv 30 hnoi nyei maa mv yiem mi'aqv, guangc mi'aqv. Liuz yie gan jienv nor bieqc daaih hnangv. Liuz yie dorng jienv jaa liuz yie mbuo biaux njiec wuov ndiev Mietc Naam liuz, nqa'haav duqv sienx Tin-Hungh liuz, yie yiem wuov maengx bung yie mbuo aengx biaux daaih ganh norm dorngx mv baac hiuv gorngv dongh zinh ndaangc mv gaengh guangc mienv nyei ziangh hoc gengh jangx zuqc wuov mienv nyei, zoux mienv nyei nouh, zoux diuv nyei nouh, zoux ndouv zinh nyei nouh camv haic. Liuz ih zanc yie gengh haiz duqv Tin-Hungh nyei en dorh jienv bun yie, yaac mv zoux deix jauv liuz yaac funx zuqc yaac gauh maaih deix nyanc yaac mv zeiz gorngv baengc hlo fai gorngv daaih qauv mienh muoz-doic fai gorngv daaih bun mienh muoz-doic haiz liuz naaic bun mienh ceng mv zeiz oc. Dongh yie gorngv nyei se dongh wuov zinh ndaangc wuov douc nor za'gengh gauh mv maaih aqv, weic zuqc maaih norm yaac mingh maaiz diuv hopv liuz, maaih cin nyaanh yaac dorh mingh ndouv liuz, dongh ih zanc sienx Tin-Hungh daaih mv maaih camv baac yaac aengx gauh maaih deix zinh ndaangc wuov douc aqv. Gengh laengz zingh Tin-Hungh camv. yie duqv Tin-Hungh nyei en yiem i cing lengh biei dorh jienv yie mbuo hmuangv doic nyei fu'jueiv taux ih zanc yaac duqv baengh orn nyei. Mienh muoz-doic aac, dongh meih mbuo gorqv hanh fai jomc fai kouv nyei jauv, se gorngv meih mbuo haiz oix sienx Tin-Hungh, haiz kuv fienx nor, gunv zipv gunv sienx aqv lorqc. Dongh yie mv gaengh sienx nyei ziangh hoc yie yaac gorngv dongh Tin-Hungh nyei mienh doqc nyei. Yie gorngv taux ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, haiz mienh gorngv, Janx gorngv taux ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic ndaix nyei, mv baac oix gan jienv ninh mbuo gorngv, gorngv doqc nyei. Mv baac yie duqv sienx Tin-Hungh daaih cingx zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, dongh wuov yie se gorngv nyei zingh ginx naaic yaac mv hiuv duqv dongh wuov nyei gorqv hanh nyei jauv nziex aengx gauh heng deix meih mbuo fai, meih mbuo aengx buangh zuqc gauh kouv fai nyei jauv laaix. Yie mbuo hiuv gorngv maanc sic Tin-Hungh yaac dorh jienv mienh muoz-doic. Dongh mbuo mv gaengh duqv sienx nyei mienh mbuo gunv bungx hnyouv sienx. Dongh mbuo mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo gunv haiz liuz kuv fienx mbuo gunv sienx aqv, weic zuqc Tin-Hungh se zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Weic zuqc ih zanc hiuv gorngv dongh zinh ndaangc naaic yie gorngv laaix lungh ndau laaix ninh ganh maaih, mv gaengh maaih Ging-Sou njaaux laaix haiz, dongh wuov sieqv mienv ong gorngv laaix haiz gorngv ziex nyungc nyei daaih cuotv daaih laaix daaih mv haih zuotc yaac mv maaih gorn mv maaih guv, mv maaih gorn setv mueiz. Hiuv gorngv ih zanc Tin-Hungh naaic ninh gengh jiez gorn yaac setv mueiz wuov dauh nyei. Dongh mbuo haaix dauh mv gaengh sienx naaic, gorqv hanh fai butv zoih nyei mienh fai mv gunv, mbuo butv jienv zoih mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh aengx kangx duqv yiem longx. Yiem naaiv baamh gen mv douc naaic mbuo haaix dauh butv zoih fai jomc fai kouv laaix, yaac mv benx haaix nyungc. Dongh wuov mbuo, da'yietv se dongh wuov mbuo nzuonx seix liuz, mbuo njiec nqaang liuz wuov norm ziangh hoc, dongh mbuo nyei lingh wuonh zinh ndaangc mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh gorngv faam-wuonh wuov, mbuo nyei faam-wuonh duqv mingh loz-guon laaix se dongh wuov maaih jienv douz-koiv zaeng jienv liuz, mienv nyei hungh laaix dorh mbuo nduov mbuo mingh doqc sai liuz cingx duqv faaux loz-guon se duqv njiec norm wuov youh caeng, duqv njiec norm wuov douz-koiv hmuangx nyei kuotv zieqc jienv yietc liuz. Ih zanc hiuv gorngv maaih Ging-Sou nuqv jienv njaaux jienv bun taux yie liuz, nyei hnyouv fingx nzuonx daaih liuz gengh haiz laengz zingh camv haic, gengh duqv Tin-Hungh nyei en dorh jienv bun yie mbuo hmuangv doic taux ih zanc gengh maaih baengh orn nyei yaac mv zuqc gorngv qiemx mienv nyei zeiv aqv. Ih zanc hiuv gorngv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv. Dongh zinh ndaangc yie sipv mienv nyei ziangh hoc yie mv maaih naaic, yie mingh gaav yietc norm ninh mbuo nyei jai naaic, ngaam janx nyeic jai hnangv, mv baac yie mingh daaih gong i hnoi oc. Yie mingh maaic gong i hnoi bietv daaih cingx duqv yietc norm jai janx nyeic. Jai liuz yaac mv gaengh maaih wuov hung diuv zeiv liuz liuz aqv, yie aengx mingh aengx bietv yietc hnoi se benx buo hnoi ngaam duqv nduqc zorc mienv. Biangh mienv hnangv yaac mv gaengh zoux duqv haaix nyungc mienv hlo. Yie aengx zuqc mingh daaih gong daaih sipv, mv zeiz gorngv ganh maaih daaih sipv. Zinh ndaangc mienv naaic gengh hoic yie mbuo kouv gau. Liuz ziex nyungc nyei liuz ih zanc yie mbuo hiuv gorngv, se gorngv zinh ndaangc maaih Tin-Hungh dorh jienv nyei maa nor yaac mv gaengh guangc. Mv baac liuz nyei maa daaih se mienv hoic ninh daic. Yie duqv daaih 31 hnoi ninh yaac mv duqv, mv maaih nyorx bun yie hopv aqv. Ninh yaac guangc jienv yie mingh, yie yaac mv buatc ninh aqv. Mv hiuv naaiv haaix nor aqv. Oc, yie hiuv gorngv zinh ndaangc wuov douc mv gaengh maaih Tin-Hungh, mienv nduov jienv mienh muoz doic mbuo dauh dauh yaac fih hnangv nyei, dongh jomc nyei jauv yaac nziex mv gaengh maaih haaix dauh longc yie jomc. Yie mbuo mingh za'gengh zoux nyei jauv naaic gengh haiz hnangv ih zanc nor jangx zuqc dongh zinh ndaangc wuov douc nor gengh puix mv duqv. Mv baac Tin-Hungh yaac mv nqemh yie gorqv hanh mienh. Tin-Hungh yaac mv nqemh yie gorqv hanh. Yie sienx jienv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh mv nqemh yie gorqv hanh mienh yaac yiem 2004 sienx Tin-Hungh daaih 2005 hlaax yie duqv jiex wuom leiz liuz, Ziouv dorh jienv bun yie zoux Ziouv nyei gong taux ih zanc yaac haiz maaih baengh orn nyei. Hiuv gorngv dongh yie gorngv gorqv hanh mienh haic, yie weic zuqc sienx Tin-Hungh daaih yaac mv maaih cong-mengh, mv baac Tin-Hungh dorh jienv yie yaac mv haih guangc. Yie yaac mv haih ngaengc Ziouv nyei waac. Ziouv bun ndongc haaix yie daaih zoux ndongc wuov hnangv. Gengh laengz zingh camv nyei en. Tov mienh muoz doic dongh wuov yie gorngv dongh mv deix zingh ginx dongh haaix longc mv duqv deix, mbuo yaac mv haih ei dongh mbuo longc duqv wuov deix haiz orn duqv mbuo hnyouv deix mbuo ei jienv mingh njiec nqaang wuov douc mbuo haiz lomh nzoih duqv sienx Tin-Hungh, lomh nzoih duqv goiv hnyouv oc. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv. Ih hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz heh jienv youh. Ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc zoux kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix, zaux gengh meih maaih yiem hnoi baengh orn. Daic jaaix daic dungx daaih ziec bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sun, zoux ndongc haaix lauh meih maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zoux nzauh. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doix zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Duqv sienx Ziouv daaih gengh maaih njien-youh haic nor orqc. Naaiv se za'gengh zien haic nyei. Mbuo duqv haiz naaiv dauh nauc nyei maengc, ninh hnangv haaix nor ih zanc ninh nyei maengc tiuv, ninh maaih Ziouv Yesu benx ninh Njoux Ziouv, ninh za'gengh maaih baengh orn haic. Maiv daan gorngv ninh maaih baengh orn hnangv, orqc, ninh nyei auv-jueiv, ninh nyei m'sieqv dorn yaac gengh nyei maaih baengh orn haic. Yie gengh nyei a'hneiv haic caux ninh nyei m'sieqv dorn orqc. Nor mienh muoz-doic, mbuo yaac duqv haiz naaiv nauc ninh gorngv ninh sienx Ziouv, ninh nyei maengc za'gengh tiuv, ninh za'gengh nyei zien-zien nyei sienx Ziouv. Weic zuqc naaiv orqc, mienh gauh camv yiem wuov jiu-baang maaih ziex dauh mienh nyei gorngv ninh sienx Ziouv mv baac kungx yiem nzuih baengx hnangv. Zeiz nyei orqc, ninh mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo guangc mienv ndutv mi'aqv. Ninh mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei baengc, mv baac ninh mbuo maiv zien-zien nyei duqv Ziouv benx ninh mbuo Njoux Ziouv. Nor ninh mbuo corc gaengh maaih baengh orn, ninh mbuo corc maaih maengc yiem weic ninh mbuo ganh. Liuz nqa'haav ninh mbuo yaac mv duqv faaux tin-dorngh caux Ziouv yiem. Nor naaiv orqc, Ging-Sou gorngv heuc deix nyei mienh maaih camv, mv baac duqv njoux nyei se zoqc haic. Orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo za'gengh nyei zaah mangc gaax mbuo, dongh wuov mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo za'gengh nyei sienx fai? Mbuo laengz zingh Ziouv nor maaih Ging-Sou fiev jienv ziex dauh mienh nyei maengc. Nor ih zanc orqc, mbuo aengx daaih mangc naaiv Yopv nyei maengc. Yopv ninh sienx Ziouv nor, mbuo duqv haiz orqc, ninh gorngv ninh hnangv nor longc ninh nyei maengc, ninh maiv hnamv zoux zuiz. Se orqc, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo hnamv daaih gorngv, O, yie mv oix sienx Ziouv, sienx liuz Ziouv nor yie maiv haih zoux eix nyei hnyouv. Mv baac zien-zien nor se gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo zungv youx gorx zuiz, mbuo mv oix zoux. Maaih qangx zeiz nyei mbuo haih zoux dorngc duqv, weic zuqc mbuo corc yiem naaiv lungh ndiev, mbuo mv gaengh ndutv nzengc mbuo nyei loz-maengc, mbuo corc maaih zuiz nyei, mv baac mbuo nyei maengc manc-manc tiuv jienv mingh. Tov mbuo mv dungx gamh nziex gorngv, O, yie sienx liuz Ziouv korv-fiqv haic, yie mv duqv zoux zuiz. Maaih ziex nyungc longx haic bun mbuo zoux, zoux liuz gengh maaih njien-youh haic. Yopv, mbuo duqv haiz nyei orqc, ninh zuqc faix fim ninh nyei m'zing mangc haaix nyungc nor orqc, ninh yaac faix fim ninh nyei nzuih-baengx, maiv gorngv zoux jaav zorng-zengx, maiv gorngv-baeqc. Ninh yaac faix fim ninh hnangv nor zoux mbuo nyei nouh. Orqc, ih hnoi mbuo mangc Yopv, ninh hnangv nor zoux bun mienh jomc mienv. Mbuo hiuv nyei gorngv Yopv se benx dauh butv zoih haic. Ninh benx dauh za'gengh nyei butv zoih haic nyei mienh, mv baac ninh benx dauh za'gengh nyei zien nyei sienx Ziouv. Ninh za'gengh hnamv haic Ziouv. Naaiv orqc, yiem naaiv Yopv da'yietv zaang da'yietv gorngv, Yiem Uqc Deic maaih laanh mienh mbuox heuc Yopv. Naaiv laanh mienh se hnyouv zingx nyei mienh, maiv maaih dorngx nqemh. Ninh taaih Tin-Hungh yaac simv nqoi, maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Ninh maaih siec dauh dorn, buo dauh sieqv. Ninh maaih 7000 dauh ba'gi yungh, 3000 dauh lorh tor, 500 doix ngongh, 500 dauh lorh nyeiz, yaac maaih bou camv nyei, beiv yiem dongh bung nyei yietc zungv mienh. Naaiv dauh butv zoih jiex. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo ga'laaic duqv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, kungx mienh jomc mienh hnangv. Orqc, yie yiem norm deic-bung, yie mbuo nyei hungh maac se ninh sienx Ziouv. Nor mbuo mangc Yopv, ninh hnangv haaix nor Ging-Sou gorngv orqc, ninh se benx dauh mienh hnangv haaix nor hnyouv zingx nyei mienh, weic zuqc ninh hiuv nyei gorngv se Ziouv Tin-Hungh benx haaix dauh, Ziouv Tin-Hungh mangc hnyouv. Hnangv naaiv orqc, ninh zuqc faix fim. Nor orqc, ninh gorngv ninh maiv maaih dorngx nqemh nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Orqc, yie hnoi-hnoi nyei tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie fih hnangv nyei. Naaiv orqc, ninh maiv dorngx nqemh weic haaix diuc? Weic zuqc ninh taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, orqc, ninh hiuv gorngv Tin-Hungh benx haaix dauh. Hnangv naaiv weic ninh taaih Tin-Hungh liuz ninh ziouc simv nqoi, maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Nor Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei ceix fuqv bun ninh, ninh maaih siec dauh dorn hnangv orqc, mbuo Iu-Mienh mbuo oix dorn zeiz nyei fai? Nor yie mbuo nyei biauv zong aa maa maaih nduqc dauh dorn hnangv, nor ninh mbuo aengx horpc dauh maa nyei nauc nyei dorn daaih dorh. Liuz orqc, mbuo gorngv taux gorngv se ninh ndongc haaix butv zoih naaiv nor, yie mv gaengh buangh jiex mienh maaih saeng-kuv ndongc naaiv camv. Ninh maaih 4000 dauh ba'gi yungh bun mbuo hnamv mangc gaax. Aengx maaih 3000 dauh lorh tor, liuz maaih 500 doix ngongh, aengx maaih 1000 dauh lorh nyeiz, aengx maaih bou camv nyei. Ging-Sou yaac gorngv se beiv yiem deic-bung nor, ninh se benx dauh dongh wuov butv zoih jiex nyei mienh. Naaiv aqv, ninh za'gengh nyei butv zoih. Maaih mienh camv orqc butv zoih se maiv zeiz gorngv weic Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, Ziouv Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo, mv baac weic ninh mbuo pienx ganh dauh. Hnangv Yopv nor, mbuo buatc ninh nyei maengc, ninh se benx dauh hnyouv zingx nyei mienh nor, mbuo hiuv dingc gorngv ninh butv zoih se weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh liuz, ninh hnangv haaix nor longc ninh nyei zinh nyaanh orqc, ninh maiv kaux ninh zinh nyaanh. Naaiv gorngv mbuo doqc jienv mingh mbuo hiuv aqv gorngv Ziouv Tin-Hungh bun ninh buangh ziex nyungc jauv nyei. Naaiv deix ngongh, naaiv deix ninh saeng-kuv daix nzengc, ninh nyei dorn-jueiv daix nzengc, mv maaih haaix dauh aqv. Mv baac Yopv hnangv haaix nor gorngv? Yopv gorngv, Yie njang sin yiem yie nyei maa nyei ga'sie cuotv, yaac oix zuqc njang sin nyei nzuonx. Ziouv ceix bun nyei, Ziouv aengx siou nzuonx. Oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kaux Ziouv nor orqc, mbuo hiuv dingc nyei gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih nyei se benx Ziouv nyei. Se gorngv maaih hnoi mbuo buangh zuqc kouv naanc sic, mbuo maaih nyei yaac ndortv nzengc, mbuo haih hnangv naaiv Yopv gorngv. Mv baac maaih ziex dauh buangh zuqc naanc sic, hemx Ziouv, nqemh Ziouv. Naaiv nyungc mienh se weic zuqc wuov ninh mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, ninh mbuo kungx hnamv Ziouv nyei fuqv hnangv. Nor ih zanc mbuo mangc naaiv Yopv 31 zaang 16 mingh taux 23, mbuo mangc gaax orqc, Yopv ninh ndongc naaiv butv zoih naaiv, ninh njapv nyei fai ninh hnangv haaix nor longc ninh nyaanh. Yiem naaiv baamh gen mienh butv zoih nyei mienh hnangv haaix nor, maaih deix za'gengh njapv haic. Ninh mbuo nyanc maaiz nyanc, ninh mbuo zungv zaanv jienv, haaix nyungc ninh mbuo zaanv jienv kouv gau aqv. Liuz ninh mbuo yaac mv hnamv gorngv oix tengx ganh dauh. Nor maaih ziex dauh orqc tengx ninh mbuo ganh nyei muoz-doic hnangv. Mv baac yiem Ziouv nyei Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nyei, maiv daan tengx mbuo nyei muoz-doic hnangv. Liuz jeiv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo dauh dauh benx mbuo muoz-doic nzengc. Liuz Ziouv Tin-Hungh yaac oix bun mbuo biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv aengx tengx ziex dauh mienh jomc mienh. Yiem norm deic-bung yie buatc ninh mbuo jienh nyei lorz nyaanh tengx wuov mienh jomc mienh, lengc jeiv tengx fu'jueiv, gox hanh dorn. Liuz hungh jaa hnangv yie gorngv oc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv da'lauh nor, ninh mbuo goux mangc fu'jueiv za'gengh longx haic, mingh doqc sou se mv zuqc ndortv nyaanh. Oc, ninh hungh jaa yaac tengx fu'jueiv, tengx taux ninh mbuo duqv 18 hnyangx. Liuz auv-guaav yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih benx auv-guaav nor, meih duqv auv-hungh jaa nyei nyaanh hlaax. Naaiv norm deic-bung ninh mbuo nongc leiz eix Ziouv Ging-Sou nyei waac nyei leiz. Oc, mienh muoz-doic, se gorngv meih haiz gorngv, O, yie za'gengh nyei oix mingh yiem, gorngv liuz zanc yiem norm deic-bung mv dungx haaix nor hnamv. Oc, bun mbuo jiez gorn daux gaux weic mbuo nyei deic-bung, daux gaux weic bun ninh mbuo longc Ging-Sou daaih benx leiz nor, mbuo ziouc gengh nyei njien-youh aqv. Nor mbuo mangc naaiv Yopv, ninh gorngv taux ninh hnangv nor tengx mienh, zeiz nyei ninh butv zoih, ninh maaih nyaanh camv, mv baac maiv zeiz gorngv dauh dauh mienh qiemx zuqc nyaanh. Ziouv bun ninh nyei cong-mengh, bun ninh hiuv duqv zieqv duqv maaih haaix dauh dongh qiemx haaix nyungc, ninh yaac haih tengx. Orqc, mbuo mangc gaax ninh tengx haaix nyungc. Naaiv yiem naaiv 16, Yopv 31 zaang 16 gorngv, Se gorngv yie ngaengc jienv maiv tengx dongh mienh jomc mienh oix duqv nyei, fai bun auv-guaav nyei m'zing baeqc baeqc mangc. Da'yietv, ninh tengx auv-guaav nyei mienh. Mbuo duqv haiz ziex dauh orqc gorngv taux yie benx auv-guaav se doh naanc haic, mienh mangc mv faaux mueic. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo zuqc korv-lienh auv-guaav, oix zuqc tengx auv-guaav. Yopv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ninh zuotc jienv Ziouv nyei waac zoux, mbuo yaac zuqc zuotc jienv hnangv Yopv zoux orqc. Da'nyeic, ninh tengx haaix dauh? Yiem naaiv 17 nor ninh gorngv, Se gorngv yie ganh nyanc yie maaih nyei diqv dien, guh hanc fu'jueiv yaac maiv duqv nyanc. Naaiv ninh se tengx wuov guh hanc nyei fu'jueiv. Guh hanc nyei fu'jueiv hnyouv sie, ninh bun nyanc fu'jueiv, ninh mbuo mv qiemx nyaanh, ninh mbuo qiemx nyanc hnangv naaiv. Yopv tengx ninh mbuo goux mangc bun naaiv hnaangx ninh mbuo nyanc. Maiv gunv se gorngv ninh maaih diqv dien nyanc, ninh mv baac zuqc zanv jienv nyanc dien dorh mingh tengx deix wuov guh hanc nyei fu'jueiv. Naaiv aqv, Yopv zien-zien nyei sienx Ziouv aqv. Ninh maiv daan gorngv bun donx wuov guh hanc fu'jueiv hnangv. Oix yiem 18 gorngv, weic zuqc ninh lunx nyei ziangh hoc yie dorh ninh hlo daaih hnangv benx ninh nyei die nor. Ninh yiem maa nyei ga'sie cuotv daaih, yie goux ninh. Nor mbuo Iu-Mienh mbuo yaac jiex hopv gu'nguaaz nyei liemh nyei maa yaac hopv dauh orqc. Gauh camv nyei mienh nor hopv daaih weic zuqc ninh mbuo oix longc wuov dauh fu'jueiv nyei qaqv. Yie duqv buangh jiex fu'jueiv hopv nyei mienh wuov hlo daaih nor, ninh gengh kouv nyei, zoux gong kouv nyei, ninh mbuo yaac maiv korv-lienh ninh, bun ninh yiem wuov ndeic zoux gong hnangv. Ninh hlo daaih ninh mbuo aengx maaic ninh benx wuov laangh. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac maaih nyei dongh wuov hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh maaih dauh dorc orqc, ninh nyei mbuox heuc Meix. Ih zanc ninh ndortv mi'aqv, ninh mingh caux Ziouv yiem. Ninh hopv biei dauh fu'jueiv. Da'yietv wuov dauh hopv hlo dorh hlo daaih butv baengc yaac daic mi'aqv. Da'nyeic wuov dauh yaac mv muangx waac. Da'faam wuov dauh dorn yaac bieqc loh bieqc bieqc cuotv cuotv. Da'feix wuov dauh ninh yaac zuqc zoux gong bun ninh fungx ninh doqc sou hlang nyei. Naaiv dauh dorc ninh za'gengh nyei hnamv Ziouv. Ninh mv duqv hoqc jiex kauv jiex nzaangc, ninh mingh yiem wuov mungv. Ninh zuqc mingh bietv gong tengx Janx fioux biauv, tengx Janx nzaaux nqaih ongx lo-haaix kouv nyei bietv naaiv deix nyaanh bun naaiv ninh fu'jueiv duqv doqc sou. Maiv gunv ninh mv butv zoih, mv baac ninh gengh nyei longc hnyouv nyei dorh naaiv deix fu'jueiv. Ninh yaac maiv hnamv gorngv oix longc deix fu'jueiv nyei qaqv. Liuz orqc, ih zanc ninh gong ziangx, Ziouv Tin-Hungh heuc ninh nzuonx wuov tin-dorngh mi'aqv. Naaiv dauh dorc gengh nyei benx norm longx haaix nyungc zeiv, maiv daan gorngv naaiv Yopv hnangv. Nor Yopv ninh tengx naaiv dauh fu'jueiv, ninh dorh wuov fu'jueiv maiv zeiz gorngv bun i buo donx hnaangx hnangv, mv baac dorh ninh orqc hlo daaih yiem hlaax, ninh maa yungz ninh cuotv daaih, maiv maaih maa guh hanh dorh ninh dorh naaiv dauh fu'jueiv hlo daaih. Liuz ninh aengx tengx haaix dauh? Yopv gorngv se gorngv yie buatc haaix dauh daic, laaix maiv maaih lui-houx zuqv, fai buatc dangh tox nyei mienh maiv maaih haaix nyungc torngv sin, se gorngv yie maiv bun ninh duqv yie nyei ba'gi yungh nyei biei tengx ninh siouv, ninh nyei hnyouv ziouc maiv buang waac bun yie. Benx jomc mienh mbuo mv maaih yietc nyungc saeng-kuv hnangv naaiv orqc. Juangv daaih nor, oix zuqc maaih wuov ba'gi yungh biei haih tengx siouv duqv. Maaih ziex dauh mienh jomc mienh yiem wuov mungv zueiz yiem tov nyaanh, mv maaih biauv yiem. Yopv ninh tengx orqc, ninh bun ninh ba'gi yungh nyei biei jaaix nyei. Ninh tengx auv-guaav guh hanh fu'jueiv mienh jomc mienh. Liuz ninh aengx tengx haaix dauh? Yiem naaiv Yopv 31 zaang 21 gorngv, se gorngv yie hiuv duqv yiem zingh gaengh ndaangc nyei sic dorngh maaih mienh tengx yie, yie ziouc sung buoz ceix guh hanh fu'jueiv. Zinh ndaangc caux ih zanc yaac fih hnangv nyei. Maaih deix orqc, mienh jomc mienh naaic zoux dorngc nor, ninh mbuo zuqc mingh wuov gorngv sic nyei dorngx nor, hnangv haaix nor gauh camv nor, butv zoih mienh duqv hingh, mienh jomc mienh maiv duqv haaix nyungc. Liuz mienh jomc mienh maaih haaix nyungc nor, zuqc maaic njang bun mienh butv zoih mienh. Nor ninh mbuo zoux daaih maiv baengh fim. Yopv ninh gorngv taux ninh tengx wuov fu'jueiv gorngv sic duqv hingh daaih. Nor maaih deix fu'jueiv hnyouv sie haih mingh zoux zaqc limh norm ninh mbuo nyei ziqc-biouv nyanc, ninh mbuo haih dorh naaiv fu'jueiv mingh gorngv sic. Domh mienh mv maaih nyaanh cuotv nor, maaih deix domh mienh oix zuqc maaic naaiv dauh fu'jueiv mingh tengx ninh mbuo benx nouh, hietc liuz nyei benx ninh mbuo nyei nouh. Hnangv naaiv Yopv tengx naaiv dauh fu'jueiv njoux ninh nyei maengc. Ninh gorngv, se gorngv ninh maiv tengx nor, ninh hnangv nor ninh gorngv, tov bun yie nyei ba'dauh caux mbungv zei ndutv mingh, yaac bun yie nyei zaux yiem mbungv daux nauv ndutv, weic zuqc Tin-Hungh bun daaih nyei zeqc naanc bun yie gamh nziex haic, yaac weic ninh nyei hnaangx-daauh yie maiv haih zoux naaiv nyungc sic. Naaiv orqc, Yopv ninh gorngv ninh buatc longx nyei jauv ninh zoux, ninh maiv haih dingh. Naaiv orqc, gorngv taux zuiz naaic mbuo hnamv dongh wuov mbuo zoux dorngc nyei jauv, mbuo hnamv dorngc nyei jauv benx zuiz. Ging-Sou gorngv haaix nyungc dongh wuov longx nyei mbuo maiv zoux, naaic yaac benx zuiz. Nor orqc, Yopv ninh bieqc hnyouv hnangv naaiv nyei. Longx nyei jauv ninh haih tengx ganh dauh duqv, ninh gaanv zoux. Nor orqc, gorngv ninh mv zoux, ninh hiuv gorngv naaiv se benx zuiz. Liuz se gorngv ninh zuqc Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz naaic gengh nyei gamh nziex haic. Ninh maiv muangx Ziouv nyei waac, ninh maiv duqv mingh wuov tin-dorngh caux Ziouv yiem, ninh zuqc ndortv deic nyuoqc nor, gengh yaac kouv haic aqv. Yie ziec bun Tin-Hungh, nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei. Zinh nyaanh nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, Tin-Hungh ganh ceix bun mbuo. Mbuo se goux nyei mienh hnangv, oix zuqc goux longx nyungc-nyungc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv haic, oix dorh ziepc gouv fungx Ziouv. Yiem wuov Matv^taai Sou nyei 15 zaang 34 mingh taux 36, Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv bun dongh wuov mbuo orqc tengx mienh jomc mienh, mbuo maiv zuqc zuov gorngv mbuo butv zoih naaic cingx daaih tengx mbuo maaih nyei mbuo bun. Orqc hnangv Yopv gorngv ninh maaih diqv dien nyanc, mv baac ninh daaih zuqc bun nyei, mv zeiz gorngv ninh tengx weic zuqc ninh butv zoih. Ziouv gorngv taux nqa'haav laai wuov hnoi dongh wuov mbuo daic mingh nyei ziangh hoc wuov, hungh diex se beiv Ziouv orqc. Naaiv yiem Matv^taai Sou nyei 15 zaang 34 gorngv, hungh diex ziouc mbuox yiem mbiaauc maengx wuov deix mienh, Meih mbuo naaiv deix yie nyei Die ceix fuqv nyei mienh aah! Gunv daaih aqv. Daaih zipv dongh zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun meih mbuo wuov norm guoqv. Weic zuqc yie ngorc, meih mbuo bun yie nyanc. Jaang nqaatv, meih mbuo yaac bun wuom yie hopv. Yie zoux ganh fingx mienh, meih mbuo yaac zipv yie yiem meih mbuo nyei biauv. Maiv maaih lui-houx zuqv, meih mbuo yaac bun yie maaih zuqv. Butv baengc, meih mbuo yaac goux yie. Yie zuqc wuonx jienv loh, meih mbuo yaac daaih mangc yie. Gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, orqc naaiv dauh gorngv, Ziouv aac, yie maiv duqv hnangv nor zoux bun meih niaa. Mv baac Ziouv gorngv, se gorngv meih mbuo zoux bun dongh wuov faix nyei mienh hnangv Yopv naaiv aqv orqc, meih mbuo hnangv nor zoux nor, se nyei a'leiz meih mbuo zoux bun yie aqv. Meih mbuo longc meih mbuo nyei zinh nyaanh, longc meih mbuo nyei qaqv hnamv ganh dauh, tengx ganh dauh. Naaiv aqv se dongh wuov zien-zien nyei sienx Ziouv nyei mienh mbuo zuqc zoux naaiv deix. Zinh ndaangc mbuo mv maaih jiex zanc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, mbuo mv haiz bun maiv duqv nor, bun mbuo jiez gorn daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv jangv nyei bun. Orqc Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo duqv, mbuo gengh yaac haih bun. Ging-Sou gorngv bun yaac maaih hnyouv njien-youh gauh camv zipv nor, maaih hnoi mbuo haih duqv naaiv yiemc Ging-Sou zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx muangx naaiv Yopv nyei maengc gorngv buatc jienv naaiv mingh. Gengh nyei laengz zingh wuov mienh muoz-doic meih mbuo camv haic lomh nzoih jiu tong yiem naaiv. Orqc tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic norm leiz-baaix faam doic jienv norm ziangh hoc mbuo aengx buangh jiex oc. Bun Ziouv Yesu ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie zoux fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie zoux fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gengh kaux Tin-Hungh nyei en. Fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie zoux fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie zoux fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc.